السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك فلك الحمد كل حال. <سؤال> اللهم <سؤال> صل <سؤال> وسلم <سؤال> على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اما بعد كمي هرمتي دا كمي رحبائي براء alim ulama حبيب محمد بن هاشم سكاف Web Hasan, tebak Hasan. Kadang-kadang bingung. Ben Alwi, Syahab Gus Ghafur, Gus Isom, dan juga kepala sekolah madrasah SMP Jimmy, para asatid, guru-guru, hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga jamaah hadroh Paci Doyong. Ini. Ahbabul Mustofa kliru lafu. Soale biasa iki grupe Paci Doyong iki. Alhamdulillah para pecinta Nabi sallallahu alaihi wa, wa wasallam Allahumma shalli ala Muhammad. Cinta kali Nabi napa mboten iki. BE tanda-tanda cinta niku BE disebut nama Nabi langsung gerak hatinya lisan langsung baca solawat kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Iku tondoe cinta. Tapi BE disebut nama kanjeng Nabi terus tak kelam solawat. Iku cintai lihat kadar cintanya bagaimana. Oke, alhamdulillah mulai tadi solawatan juga pujian-pujian kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam ini termasuk rasa cinta kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Lagu cuma aku kau nak sih ngapal lagi dan baik aku kau sida kuatir ngebelaka bengkok. Jadi kau usah melok kau sida Kan apa mau apa mau lagu eh mau alangkah indahnya lah kita bayangkan bagaimana alangkah indahnya wajah Nabi Muhammad SAW sebenarnya kalau kita ketahui sebelum Nabi kakek-kakek Nabi ini ya turunannya ganteng-ganteng bahkan ayah Nabi pun Sayyiduna Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf itu pada waktu beliau sebelum menikah, si se turung nikah orang-orang perempuan ini pada jatuh hati semua sama beliau. Karena apa? Karena ketampanan cahaya yang ada pada wajah Sayyiduna Abdullah ayah Nabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan semua wanita, kebanyakan wanita ingin dinikahi oleh Abdullah. Akhirnya, karena Abdullah harus menikah dengan salah seorang Dhani Bari Zuhro Maka dinikahkanlah Abdullah ayah Nabi dengan Siti Aminah Dan ketika orang-orang wanita tahu bahawa Nabi SAW telah menikah dengan Siti Aminah Disitulah banyak wanita yang mulai patah hati Iki dadi sing patah hati kadang sing delok wong ganteng iki ayu ku duduk wong lanang tok wong wedok kadang delok wong lanang ganteng juga kepincut nggih. Tak ngoten ta? iki soalé bukti pas zaman Nabi Allah Yusuf ya napa niku. Tak ana critane wong lanang motong-motong tangan delok wong wedok ayu tapi wong wedok motong-motong tangan sebab lihat keindahan ketampanan wajah Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Berarti kadang nggih iso luwe parah wong wedok iki nggih. Kak ngoten ta, Bu? Lah iki ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah nikah dengan Siti Aminah banyak wanita yang patah hati bahkan ada mereka yang meninggal dunia karena patah hati tidak dinikahi oleh Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan di situ tak lama kemudian setelah beliau menikah dengan Siti Aminah, ternyata banyak wanita-wanita yang dulu terkagum-kagum dengan Abdullah ini, akhirnya berubah. Penasaran ayah Nabi SAW Abdullah, kenapa wanita-wanita tersebut kok berubah? Yang dulunya mereka sangat kagum melihat ketambanan wajahnya, tapi setelah menikah, Berubah total, mereka akhirnya disempatkan tanya oleh Abdullah, "Ayah Nabi SAW kepada sebagian wanita, 'Ya, karena dulu sebelum menikah nampak di wajahmu cahaya yang sangat terang. Wajahmu nampak sangat indah, tapi setelah menikah berubah sudah. Cahaya yang ada di wajahmu sudah mulai hilang,' kata orang-orang wanita tersebut." Dan ini menunjukkan bahawa cahaya yang ada pada diri Sayyidina Abdullah ayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah cahaya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan cahaya tersebut pindah ke rahim ibunya Siti Aminah. Ini kita sering bayangkan alangkah indahnya wajah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sampai sedemikian rupa wanita-wanita tersebut. Ini belum melihat wajah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masih melihat nur yang ada pada ayahnya Abdullah. Ya kita sing kenal biasanya sing ganteng adalah Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Tapi kalau kita lihat Nabi Allah Yusuf alaihi salam cuma diberi ketampanan separuh oleh Allah 50% saja. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan 100% oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kenapa kok wanita tergoda dengan keindahan wajah Nabi Allah Yusuf dan tidak tergoda dengan ketampanan Nabi Allah Muhammad SAW ini karena Nabi Allah Yusuf AS diberikan al-jamal ketampanan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sedangkan Nabi Allah Muhammad SAW diberikan al-jalal wal-kamal dua tampan al-jamal wal jalal ketampanan dan kewibawaan kewibawaan wajah nabi sallallahu alaihi wasallam inilah yang membuat wanita-wanita tidak tergoda dengan ketampanan wajah beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Muhammad kadar itu diibaratkan wajah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini seperti bulan purnama bahkan lebih terang daripada bulan purnama Kan salah seorang sahabat melihat wajah Nabi SAW lalu melihat bulan Purnama Melihat wajah Nabi, melihat bulan lagi Melihat wajah Nabi, melihat bulan lagi Beliau mengacakan Wallahi ya Rasulullah La wajuhuka adwa'u minal gamar laylatal badar Demi Allah ya Rasulullah Wajahmu lebih terang daripada bulan Purnama ya Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad Ini wajah yang selalu dipuji-puji dalam sholawat ini tadi dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita dipertemukan dengan Nabi Muhammad sallallahu ya alaihi wa alihi wasallam ya ghadatan wa manaman amin Allahumma inilah sosok yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala iki lagu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup dengan suka dan duka bagaimana suka dan duka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Duka Nabi SAW tidak lain adalah mengemban ajaran Allah Subhanahu wa taala dan selalu memikirkan kita sebagai umatnya. Ini yang selalu ada dalam pikiran Nabi. Sebelum kita cinta kepada Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah cinta kepada kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu bagaimana dengan diri kita terhadap Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam? Bahkan hayati khairun lekum, wa mamati khairun lekum. Hidupku baik bagi kalian, matiku pun baik bagi kalian. Apa kebaikan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah meninggal? Yaitu setiap amal kita disodorkan kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apabila dilihat baik, Nabi bersyukur kepada Allah. Apabila jelek, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memintakan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Nabi yang sangat rahmat Nabi yang sangat mulia Nabi yang sangat cinta kepada umatnya Maka sepantaslahnya kita cinta kepada Nabi SAW Dan tanda-tanda daripada cinta Nabi Muhammad SAW Disebutkan sendiri oleh Nabi SAW Man, ahabba, man ahya sunnati faqad ahabbani apa tanda cinta? Barang siapa yang menghidupkan ajaranku Menghidupkan sunnahku Maka orang tersebut berarti cinta kepadaku Saya ini coba koreksi awak Dewi Bagaimana kita dengan ajaran Nabi Bagaimana kita dengan sunnah-sunnah Nabi SAW Kita hidupkan atau tidak pada diri kita masing-masing kalau kewajiban sudah tak bisa ngomong, tak usah diomongkan sudah. Sudah wajib yang harus kita lakukan naudzubillah kalau kita sampai meninggalkan kewajiban. Lalu bagaimana kita dengan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW? Ojo dianggap sunnah cuma sunnah saja. Setiap sunnah yang kita lakukan itu cahaya masuk ke dalam hati kita. Nah, sunnah nopoai bukan sunnah itu cuma berarti harus sholat atau puasa. Sunnah Nabi sangat banyak sekali, bahkan sunnah kadang yang tidak makan waktu, tidak makan waktu, tidak makan tenaga. Sunnah-sunnah yang ringan kita jalani atau tidak, dengan kita menjalani sunnah, berarti kita ingat Nabi shallallahu alaihi wasallam. Sekarang, kita yang selalu makan, makan minum, iki dengan tangan kiri, opo, dengan tangan kanan kanan ke? Alhamdulillah. Kadang lali no mboten. Ya. Bae lali berarti lali kali kanjeng nabi gak ngoten dah. Iki keto ringan, ndak makan waktu, minum dengan tangan. Kadang orang-orang saya yang delok be tangan kiri. Kadang bukan cuma orang awam, bahkan orang yang berilmu pun kadang dengan bahkan dengan kiri dengan be ngatek pisan ngombe ambek enak enak Padahal dia panutan ya apa wis ngoten iki. Dilihat sama orang. Iki sunah-sunah yang ringan. Bocah bismillah apa mboten bae ngombe. Lah iki sing sering lali biasa iki. Pamane bae haus, lapar, wis ketok panganan, ketok minuman lali segala langsung glek nah, glek iki menunjukkan lalainya kita kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Kita lalai terhadap sunnah berarti kita lalai dengan Nabi SAW Alaihi Wasallam. Dengan kelalaian kita kepada Nabi ini banyak datang permasalahan, banyak datang kesedihan, banyak datang kesumpekan, galau dan lain-lain karena lalainya kita terhadap Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam. Seadanya kita selalu bersama Nabi Cinta benar kepada Nabi, selalu mengamalkan sunnah-sunnah Nabi, mengikuti jejak-jejak Nabi, insya Allah dijamin hidup tidak pernah sumpek, hidup tidak pernah susah, tidak pernah galau, hidup dijamin bahagia. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Dan insya Allah berkat Nabi saw wasallam semua hajat-hajat dikabulkan oleh Allah semua nawait Taala, rezeki dilancarkan, yang sakit diberi kesembuhan oleh Allah subhanahuwataala. Beliau merupakan kunci menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena beliau adalah satu-satunya makhluk kekasih Allah Subhanahu wa taala, makhluk yang paling dicintai oleh Allah, yang nisbat kepada Nabi sallallahu alaihi wa akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kalau kita lihat ya apa sejarah para waliullah, orang-orang solehin Bagaimana hubungan mereka dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak ceritanya Sahibul Maulid iki Simtud Al Habib Ali bin Muhammad Al Habshi. Bukan cuma di dunia kecintaan beliau kenikmatan yang didapati bukan cuma di dunia tapi bahkan di akhirat pun beliau yang diharapkan adalah berkumpul bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ini dikatakan fi jannatin masyaqani min wasfiha illa liqaudil hibbi fiha khayyama. Surga dan seisinya tidak membuat hatiku rindu kata Nabi Habib Ali Sahibul Mughal. Ya tahu ya apa isi surga niki? Isi surga yang tidak bisa dibayangkan dengan tidak pernah dilihat mata, tidak didengar telinga, bahkan tidak terlintas pada hati manusia kenikmatan-kenikmatan surga. Baik kenikmatan di dunia, iki diluk blenger, Tak ngau tenda. Jenengan di kei sate umum mau iso mangan dah kiro kiro. Di kei pakanan, ini, ini sudah tobiah manusia. Tapi di akhirat makin kita makan makin enak, makin dimakan makin enak, makin makin makan kenikmatan nikmatan tidak bisa dibayangkan. Tapi apa kata beliau? Ini semua tidak membuat hatiku rindu yang membuat hatiku rindu karena di surga ada kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan maritu fakana dzikru buran li'illati. Ketika aku sakit dengan mengingat menyebut nama beliau hilang penyakit dari dalam hatiku. Allahumma sholli ala Muhammad. Kiapa? Semua karena cinta. Saiki awak dhewe kadang sumpek sedih bahkan sakit pun ana sing dipikiri umpama datang sang kekasih iku kadang waras napa no mboten sang kekasih datang ini obat buat orang yang sakit begitu juga para aulia ini obat beliau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan bukan cuma urusan ini saja urusan rezeki pun urusan materi karena cintanya kepada Nabi Muhammad rezeki datang sendiri ndak pati ndelei gate apa teko dewi rezeki Maka ni kau salah satu orang tanglat kalah Habib Ali. Ya Habib, kita ini kerja siang malam iki tapi kok gak suki suki. Jenengan iki ketok e gak ketok kerja tapi rezeki e kok lancar. Apa sebabnya? Jawab oleh Habib Habib Ali tidak ada lain karena kecintaanku kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasohbihi wasallam. Hubunganku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah lepas dari dalam hatiku. Cuma karena cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam rezeki selalu mengalir. Bahkan diceritakan ketika salah seorang datang menghadiahkan kepada Habib Ali Habsyi iki kurma yang sangat bagus kurma dari Irak atau apa kurma yang sangat bagus diberikan kepada Habib Ali ini Habib hadiah kurma harganya 30 juta Habib pas si wonten wong want sing tanya tadi sing tanglet wau wow, sih ada di situ Mari takon be Bali sik lungguh dik kono tahu harga kurma iki 30 juta. Terima Habib Bali jazakumullah khair, terima kasih banyak atas hadiahnya. Setelah orang yang memberi iki pulang ngomong Habib Bali sama orang yang tanya iki tadi iki ambilen kurma ini bawaan. Terserah mau kau makan, kau jual sak karepmu Ya wong iki bingung. Temen tak Habib? Loh, kok takon nih ya apa sih bawa pulang sudah meneng-meneng kok dikei kurma telung puluh juta ini tahu tak jenengan dikei wong meneng-meneng telung puluh juta ini eh tapi ini apa ini seorang wali Allah dunia dalam hatinya tidak ada artinya sama sekali dikei wong tak dicekel tak diotek tak apa ambil ini bawa pulang sakarapmu mau kau makan mau kau jual terserah ragu akhirnya dibawa sama orang ini diambil ke rumah terima kasih ya Habib jazakumullah khair pergi orang ini jadi orang ini timbang aku mangan telur puluh juta karuan tak dol ke rumah ini nyekel duit telur puluh juta gak tahu akhirnya pergi ke pasar dijual kurma tersebut dengan harga 30 juta atau 25 juta akhirnya ada salah seorang pejabat melihat wah Coba kepingin ngerasa no, kurma yang mahal. Dibeli kurma tersebut dengan harga yang mahal. Setelah dibeli, dibawa pulang. Orang ini datang ke Habib Ali yang tadi. Yang tanya ini. Ya Habib, Alhamdulillah. Terima kasih. Kurmanya sudah aku jual ya Habib. Ini uangnya laku 25 juta atau 30 juta lakunya. sudah ngelaya balik, iki rezekimu, milikmu ini akhirnya wong sing tuku kurma ini wow, mikir deh aku tuku kurma larang-larang dayaku paling ya kak urungo, ya pejabat, ya wong biasa, ya wong iki kok emang tak suku dah wong iki barang larang iki karuan barang yang mahal ini aku berikan kepada Habib Ali Habsyi insyaallah untuk bantu ibadahnya iki Karena beliau adalah orang soleh, orang wali. Akhirnya mikir-mikir dia, timbang tak pangan, tak ikik, tak kasih orang-orang ini karuan, tak karit. Habib Ali Habsi, insya Allah dibuat pasti dibuat hal-hal yang baik oleh Habib Habsyi. Akhirnya bawa kurma datang ke Habib Ali. Ini Habib kurma hadiah dariku Habib. Ini anak beli harga segini khusus untuk Habib Ali, untuk antum Habib. Najib, tak ambe nak Habib Ali? Beli di mana kau kurma ini? Telok sebelah ini orang yang jualan Habib. Subhanallah. Setelah orang ini pulang selesai ngomong-ngomong, kau lihat bagaimana kata Habib Bali. Inilah kurma wis tak kek nokoan wis iki wis kontol ya Subhanallah tetap baliknya ngaku mana? Karena apa ya tadi Karena cintaku kepada Nabi Muhammad SAW Semua dimudahkan oleh Allah SWT Maka dari itu lewat majlis ini Marilah kita kuatkan cinta kita kepada Nabi SAW Dengan mengamalkan ajaran-ajaran Nabi Terutama sunnah daripada sunnah Nabi Muhammad SAW Sunnah yang ringan-ringan saja Coba kita pakai pakaian Sing bocoh baju ini bocoh bismillah Nopo mboten sakit lali ye, be ingin nengi. Berarti ki setan ini kelambian pisan. Kita minum, bocoh dak bocoh Bismillah, setan ini melok minum. Mangan, bocoh dak bocoh. setan ini melok. Mangan ni be ewong mangan, kak baca doa. ku biasanya mangan ni luweake nengi. Soali dibarengi, dibarengi setan. Sing baca Bismillah, bocoh doa, insya Allah luwe luwe titik mangan nih. Lha iki sunah-sunah yang semacam ini sunah yang sangat ringan bahkan kita tinggalkan ini menunjukkan kelalaian kita terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang cinta kita kepada Nabi Muhammad kita tunjukkan pas waktu solawatan iki mawon. Beke wis ndek omah kadang akeh laliye. Kak ngoten ta? Terus kira-kira be moleh maca solawat napa mboten? Kadang-kadang wong maca solawat iku pas sembayang to. Kan wajib to dan baca solawat, sembayangi gak gak sah. pe peong wes tak pe waktui prayi tambah prayi sak solawat dan nipisan gih. Tak sembayang berarti tidak tidak solawat. Tapi insyaallah ibu-ibu gitu yang solawat insyaallah berkat majelis ini di rumah tetap selalu solawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah dengan memperbanyak solawat, urusan akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah urusan jodoh juga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua berkat solawat kepada Nabi, intinya juga ikut tadi menghidupkan sunnah Nabi, solawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dua hal yang menunjukkan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dengan selalu mengamalkan dua hal memperbanyak solawat melaksanakan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita akan dijumpai dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajah yang sangat indah insya Allah akan hadir sebelum kita meninggal dunia Amin Allahumma Amin ya Rabbal Alamin hadirin hadirat sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah Cukup sekian dulu yang kita sampaikan niki ibu-ibu saya mengharapkan solawatan mana niki, niki modelnya saya kangen solawatan niki. Jadi insya Allah kita mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yang punya utang semoga dilunasi utangnya oleh Allah Dan semoga yang sakit diberi kesembuhan Kita mohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala Agar diberi sehat wal afiat panjang umur fi ta'atillah wa fi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma wa la taj'al minna wa la ma'ana wa la fina syaqiyan wa la mahruma Allahumma bin nabi sallallahu alaihi wasallam bi aslafina sholihin rabbana yanhal warzuqna kamalal iktida bi muhsyurna ma'hum wa jama'na bi dunya wal barza wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa wasallam alhamdulillahi rabbil alamin kurang lebihnya mohon maaf assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh